Awe Minister Otmar Oduber tabatin un conferencia di prensa unda cu orguyosamente ta anuncia cu Aruba a cay den un premio importante den hospitalidad den mundo di turismo internacional. E organisacion Mother den Sales and Marketing Association International a anuncia esaki awe. Aruba ta un pais chikito, pero stima pa hopi. Aruba ta saca su cara tur dia internacionalmente y esaki ta door di esfuersonan di nos propio hendenan. Awe por bisa cu e pais aki a ricibi dos premio importante den mundo di mercadeo turistico. Prome premio ta un Silver Award cu nos a logra aki pa loke ta trata e marketing digital, cu tabata e programa cu nos tabatin di Happiness Builder, y di dos premio cu nos a nomina y cu nos a gana tabata e Gold Award pa loke ta trata advertising mes, cu tabata e programa di One Happy Selfie, cu ta uno cu a wordo lansa na Merca y pa cual Aruba a gana dos premionan aki. Pero durante e evento, cu naturalmente tabata un sorpresa hopi grandi y mi ta kere un reconocimento tambe pa trabou duro cu a wordo haci y pa cual mi lo kier dedica e award aki, e premiacion cu Aruba a haya na nos oficina di turismo, na prome lugar esun na Merca, henter e team na Norte America cu a traha asina duro hunto cu nos partnersnan, Concept Farm, cu ta e compania cu ta haci advertising pa nos, pero sigur tambe henter e team di ATA akinan na Aruba y otro partnersnan cu a logra cu Aruba a logra e premio maximo di e Platinum Award, cu nos a wordo sorpresa. Señor Ed Malone, mi persona, tabatin e honor durante bishita aki di a ricibi e premio aki. E mandatario ta expresa cu e premio aki ta hopi importante den industria, unda cu ta midi e aspecto di mercadeo y Aruba a logra esaki. Aruba, un isla asina chikito, por a competi cu otro destinacion naturalmente cu tin budgetnan por ta 5, 6, 10 biaha mas grandi cu nos, companianan cu ta mas grandi, Expedia, Google, tur e tipo, TripAdvisor y otronan cu ta ban yama nan e monsternan den industria aki y cu Aruba ta logra e premio maximo aki pa un trabou hopi importante, hopi grandi, muy particularmente den e cambio di maneho cu ta tin den e forma di haci advertisement tambe na Merca, cu a conduci cu nos ta haya reconocimento aki. E tambe naturalmente ariba un cantidad di otro reconocimentonan cu no solamente e sector, e autoridad maximo di Aruba riba turismo, cu e oficina di turismo ta ricibi, pero tambe nos por mira un gran cantidad di premionan cu otro sectornan priva aki na Aruba, nos por menciona un Bucuti Tara, señor Ewald Biemans, cu no ta prome biaha, mi ta kere señor Biemans ta pone un sello, sigur un stempel ariba e reconocimento cu ta haya pa forma hopi sostenibel cu ta maneha su hotel y naturalmente ta haya un reconocimento hopi importante atrobe den fin di aña y asina hay otro restaurantnan y otro instancianan tambe na Aruba cu mi por bisa cu pa Aruba fuera di un tremendo aña 2015 cu e cifranan tambe ta demostra esaki, por a mira cu e reconocimento internacional a tuma lugar y cu e premio aki Platinum pa loke ta trata advertisement y e programa special di advertisement One Happy Selfie cu nos tin na Merca ta logra tambe e premiacion maximo di instancia asina renoba. E premio aki por compara cu hopi otro premionan grandi cu ta hala atencion rond mundo di un nivel hopi halto. Esaki sigur ta algo di elogia. Aruba a logra destaca un biaha mas. Practicamente bo por compara cu un Grammy of cu un Oscars pa loke ta trata e parti di cinematografia y anos ta logra esaki pa turismo. Kiermen hopi hopi pabien na tur esnan cu a contribui na esaki. Pa mi sigur ta un honor cu e nomber di pueblo di Aruba a ricibi esaki. Pa ATV Canal G5, ami ta Farah Boekhout. E mandatario ta contento y ta agradecido esnan cu a aporta pa yega na e premio renombra aki. Union, ta haci forsa.